Bien amigos, ya estamos aquí nuevamente en otro programa más de Así Suena Veracruz y en esta noche nos visita el grupo Pequeño Amor. Pues bienvenidos amigos del grupo Pequeño Amor. A ver, cuéntenme aquí para nuestra audiencia, pues quisiéramos que nos dieran sus nombres cada uno y qué instrumento toca. Vamos a comenzar aquí a mi derecha. Claro que sí, mi nombre es Mauro Oropesa, soy bajista, segunda voz, Pequeño Amor. Mi nombre es Cristian Chávez Ruiz, toco el teclado, el acordeón y soy vocalista del grupo Pequeño Amor. Arturo López Aguilar, baterista del Pequeño Amor. Humberto Fabián Aguilar Zabaleta, soy guitarrista del grupo Pequeño Amor. Bien, Cristian, pues nos da mucho gusto que estén aquí, pues despidiendo el año en el programa Así Suena Veracruz. Ya lo subimos en una ocasión ya en el programa y pues vemos que traen nuevo repertorio, otra propuesta de la que ustedes componen, porque me comentabas que son temas de ustedes, ¿verdad? Sí, son temas nuestros, los dos temas que están ya grabados. Todavía falta terminar algunas canciones ya para que salga el disco a la venta, pero los dos temas que tocamos son nuestros. Bien, cuéntanos algo que tengan ahorita inmediato, actuaciones ahorita en este mes de diciembre. Ahorita tenemos eventos particulares principalmente, como estas fechas de diciembre son posadas, tenemos invitaciones a varios eventos, pero a planes a futuro tenemos en puerta terminar de grabar nuestro disco, nuestro material, que ya nos falta poquito. Ah, pues qué bien, pues ya ahí la gente espere la nueva propuesta del grupo Pequeño Amor. Y pues cuéntanos a dónde se te puede localizar para las contrataciones. A ver, cuéntanos aquí a nuestro público. Nuestro número de contrataciones es 22 88 35 16 36 y tenemos también otro número. 22 88 39 58 59. Ok, o en las redes sociales, en este caso puede ser Facebook, que lo pueden encontrar como Pequeño Amor Live, y ahí también tiene información sobre presentaciones y pues ahí nos mandan un mensajito para ponernos de acuerdo si tienen alguna duda o algo que sea de su interés. Bien, pues ahí está ya la información donde pueden ustedes contratar y pues en las redes también localizar al grupo Pequeño Amor. Bien, Cristian, pues nos da mucho gusto que estés aquí en este nuevo set y que agradecemos de antemano a la licenciada Eva García Rosas por facilitarnos este estudio AVE, que pues nos da la oportunidad de hacer este programa aquí, y que también a nuestro staff que también está con nosotros, al ingeniero Jerónimo Llamas, a Elio García, a Jonathan Velázquez, y pues a toda esa gente que también está detrás de cámaras de una y otra manera colaborando a que este programa se haga realidad y pues llevarlo al hogar de todos ustedes, nuestro público. Bien, pues vamos a despedirnos. Cristian, ¿qué te parece si nos pueden deleitar con esas melodías que ustedes nos traen? ¿Cuáles serían? Ok, tenemos la primera canción que se llama Duele, Duele. La segunda se llama Trapeaste Conmigo. La tercera, Lárgate, es una autoría propia. Y la de Ya Me Cansé, autoría de Fabián, también nuestras. Bien, pues vamos a escuchar qué les parece aquí a nuestro público. Y pues no nos resta más que decirle que tengan una feliz Navidad y un próspero año nuevo 2019. Y que pues estaremos aquí, yo creo, en el mes de enero con otro programa más de Así Suena Veracruz, y no nos resta más decirle que la sigan pasando bonito y que Dios me los bendiga. Hasta la vista. Que no quería ya mis besos, ya no quiso mi amor, y se marchó sin importarle cuánto sufría yo. Y desde entonces mi corazón es
está muy triste pues se marchó su gran amor. Desde entonces mi corazón está muy triste pues se marchó su gran amor. Vieran cómo me duele su recuerdo, trato yo de olvidarla y yo no puedo. Duele, duele mucho, duele, duele tanto, ya no tengo llanto de tanto que le he llorado. Duele, duele mucho, duele, duele tanto, ya no tengo llanto de tanto que le he llorado. Dijo que no quería ya mis besos, ya no quiso mi amor y se marchó sin importarle cuánto sufría yo. Y desde entonces mi corazón pues está muy triste pues se marchó su gran amor. Y desde entonces mi corazón está muy triste pues se marchó su gran amor. Vieran cómo me duele su recuerdo, trato yo de olvidarla y yo no puedo. Duele, duele mucho, duele, duele tanto, que este corazón que de ella sigue enamorado. Duele, duele mucho, duele, duele tanto, ya no tengo llanto de tanto que le he llorado. Duele, duele mucho, duele, duele tanto, que este corazón que de ella sigue enamorado. Duele, duele mucho, duele, duele tanto, ya no tengo llanto de tanto que le he llorado. Pequeño amor. Por tu amor quiero decirte que loco estoy y que por ser tan confiado cambiaste conmigo. Solo estoy, las noches se hacen más largas y yo me la paso pensando que cambiaste conmigo. El amor a mí ha llegado, el amor a mí ha llegado, pero ella de mí abusó. El amor a mí ha llegado, el amor a mí ha llegado, pero ella de mí abusó. ¿Será que tu amor ha sido tan diferente? ¿Será que mi error ha sido confiar en ti? Y yo te sigo buscando entre tanta gente, pensando en ti diariamente, me queda decirte así. Por tu amor quiero decirte que loco estoy y que por ser tan confiado cambiaste conmigo. Solo estoy, las noches se hacen más largas y yo me la paso pensando que cambiaste conmigo. El amor a mí ha llegado, el amor a mí ha llegado, y miren lo que pasó. El amor a mí ha llegado, el amor a mí ha llegado, y miren lo que pasó. ¿Será que tu amor ha sido tan diferente?
decirte así. Por tu amor quiero decirte que loco estoy y que por ser tan confiado rapeaste conmigo. Solo estoy, las noches se hacen más largas y yo me la paso pensando que rapeaste conmigo. Por tu amor quiero decirte que loco estoy y que por ser tan confiado rapeaste conmigo. Solo estoy, las noches se hacen más largas y yo me la paso pensando
ya no pasará. Fueron poco más de 1000 promesas rotas, más de 1.000.000 de besos por llegar. Y siempre pensando en ti hacía las cosas. No supiste valorar lo que más da. Ya no pienso tanto en ti, estoy muy feliz con ella. Ahora me perdiste y ese es tu problema. Ya me cansé de esperarte, ya me cansé de aguantar. Ya no estoy necesitado, ya no estoy desesperado. Me encuentro feliz ahora que no estás. Ya me cansé de esperarte, hoy ya no te puedo amar. Vieras que feliz me encuentro, mira ya no estoy sufriendo. Ahora me siento feliz con alguien más. Fueron poco más de 1000 promesas rotas, más de 1.000.000 de besos por llegar. Siempre pensando en ti hacía las cosas. No supiste valorar lo que más da. Ya no pienso tanto en ti, estoy muy feliz con ella. Ahora me perdiste y ese es tu problema. Ya me cansé de esperarte, ya me cansé de aguantar. Ya no estoy necesitado, ya no estoy desesperado. Me encuentro feliz ahora que no estás. Ya me cansé de esperarte, hoy ya no te puedo amar. Vieras que feliz me encuentro, mira ya no estoy sufriendo. Ahora me siento feliz con alguien más. No sé qué hacer para esconder ese amor. Ya lo intenté de 1000 maneras.